Fadhbanna ar Saoire. Pictiúr a haon. Lá amháin, tá muintir I thuama suite chun bord tar éis an den air. Deir mam, bhí mé féin agus dad ag sábháil le tamall anuas agus toisc go bhfuil an ardteist ar Bonagaibh an bhliain se chuaing, rachamíd ar Saoire im mbliana. Deir dad go ndearna sé taide ar an Idirlín agus go racaigh sé go dtí an gníomhar a taistil ag an deireadh seachtaine chun níos mó eolais a fháil. Tá an cúpla, Pól agus Síle ar bís faoi seo agus tá siad ag tanú go mór leis. Pictiúr a dó. I pictiúr a dó feicimid an chlann I mbun córá leis an gníomhar a taistil. Deir dad lé go bhfuil an cinenne déanta acu go ndeacaigh na páistí ar an Idirlín agus gur phiog siad Malaga mar cheann scríbe. Deir si go bhfuil rogha leathan ó Stáin ann agus go bhfuil ionadaí acu ann. Taspáanann si roinnt ó Stáin dóibh. Taitníonn ó Stáin amháin ach go háirithe le Síle agus Pól, mar go bhfuil áiseanna iontacha ann, tá cuma chompordach air, agus tá sé lonnaithe I suíomh maith agus lárnach. Pictiúr a trí. Sa pictiúr seo, sruiseann an chlann Airfort Malaga agus cuireann an tonadaí taistil fáilte rompa. Tugann sé a uimhir fáin dóibh agus deir sé leo gléach a chur air má bhíonn aon aib acu. Tá scetamíní an domhain ar an glann a bheith ann faoi dheartha. Tá an ghrian ag scoilte na gluch agus tá an chlann ag caitheamh a spéaclaí gréine tois go bhfuil an aimsir chomh deas sin. Pictiúr a ceathair. Téann muintir I thuama go dtí an óstáin dar bannam hótealsáil. Tá úna agus déisteanartha mar tá an seomra go hangais agus go chumláin bunós cionn. Is léarnar glanach é le tamall anuas agus níor cóiríoch an leaba fiú. Téann an tathair go dtí an deisc fáilte le gorrán a dhéanamh faoi chuma an tomra. Deir sé gur bhailó fanacht an óstáin eile. Ag an ann céine, chuireann an bháthair gléach ar an ionadaí chun an scéala insint agus a míthástácht a léarú dó. Pictiúr a chuaig. I pictiúr a chuaig feicimid muintir I thuama I mbun córá leis an ionadaí taistil arís. Gabhann sé a le scéal ló faoin óstáin agus míonn sé go bhfuil stalc ar siúl faoi láthair agus gurb é sin an fá nár glanach an seomra. Galann sé dóibh go bhainfidh siad in óstáin nua dar bannam Salis Central atá is suíomh níos fearr agus go ndéanfar úschrádú ar a seomra chomh maith. Pictiúr a sé. Sa pictiúr dearnach feictear an chlann ag ligannta scíe ar thaobh na lingsnáva ag an óstáin nua. Níl cias, cás ná cathú ortha agus lá bra brothalach atá ann. Tá siad lán sásta inis agus caitheann siad an lá ar fad ag sún na gréine agus ag snámh. Credann dad gur fíor an seanachal. Is olc an ré nach sédan do rinne éigen. Ceistena. Cá bhfuil muintir I thuama I pictiúr a dó. Conas atá an aimsir sa tríú pictiúr. Cad a cheapann mam faoin óstáin nua.